Дороволорум бүгүн бесеин унагас күнү эки сахасыр информационны береки агыс аңар часта таартын көрөбүз. Студия Алексей Семенов эле Левин маңны бүгүнкү бери бититтен Кылгастек. Бүтөк суккага республикага эби 19 кеги коронавирус таата. Жаңгутары үлага медиктер түндөрү күнүстөрү түбүгүрөлөр. Жекеркеттерин кытта онлайн сибеген кепсилерге күөлөлөр. Республикага бесеин үбө бири сүбө 400 күндөрү онно оты маңны кичилата өрүбүт күндөн билдер билдер. Бүтөк суккага республикага эби 19 кеги коронавирус таата. Бутугунан Илдархан Айсен Николай бүгүнкү брифингге этинерде. Ол курдук Жокускайга ЛДБ Джон Аксана хэттун түйөт кега теңнесте намга ондан ерүнгириге 5-ти. Мен ханалыска ондан мирнеге 4-ти. Алданга өз горнеге ке сунтарга онна тааттага 1-ди. Манысерге сүз агас кеги толору эмтенне Жокускайга 1 кеги тыына бүгінна. Онна хүрбалта кеги турга ыраханнан цыналынар. По городу Якутска видно, что маски носят далеко не все. Вот. И на сегодняшний день меры вот санитарно-эпидемического характера, даже тоже практически ну, элементарное мытье рук постоянно и так далее, многие забыли. Так? Ну и, конечно же, ответственность руководителей за то, чтобы на рабочие места люди не допускались с признаками ОРВИ, с высокой температурой, тоже, к сожалению, в ряде учреждений, предприятий не соблюдается. И в результате этого мы видим и наличие таких внутрикорпоративных заражений, причем достаточно больших. Андой Дюнасатарабы сыстыгана коронавирус жаңын кемигер горной лугар төт медицина үлігеті вирухутары оқсуға түннері-түннері үлілер. Сегілі ұлса филиабы тұстыбыт сүржетігі көріққа. Бүгінгі күнгі горной лугын үрдінен опсайы 9 кеге COVID-19 диагностары бегергенен әмтенейіне ағылар тұруқтара әтінгі. Улустағы инфекционной балығаға 1 біраз 2 сиестері, онна 1 младший медперсонал күнлері күнлері үрелелер. Бүгінгі анал қарастанар костюмін ағылы лейбет. Бәсен ағыс күніктен коронавирусны инфекция, ИФА аналиған олылар болды. Бүгінгі тұрғынан бәсен 16 күнгер. Иммуноглобулин М1-C, сүз отур, ИФА анализа алынды. Инфекторын бағына ақтар, дин бағынаға, регистратураға әрген бізде қатын сөз. Төді жәләқтерін оғылырын ағынныллар медиктар талан ылбытеделергер бірінің ләқтік, бұ жаңы боқсырғы бары күстерін тұхайылар. Варламовтар жекерген иелері Татьяна Лабаранынан үлелер. Үле бұғығыр оғылырын кытары ведес вәйсінің көпсетен күннәғы сонунларын үлестелер, елі көрсі бүттүй саналыра көнгерен ақтылғанларын тағарылар. Алло, мама, привет! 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 А, беги, тоғатым. Оғырокос, оны көтен бітті бүт, сібеккен елі оғыны көтті бүт. Ролига аттыбыт. Эмиттерин. Не, мен Чугас Джон өйөбүлө күстәк сана бу ыгарахан кеме этеңге ахардарга көмө болалар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной, Бердигастях. Республика сударсына аппарат үлетін көджігін үрдетерге көмілгір ияққа Илдархан Илибаттата. Өлі саңа бұғыта бұғарылары ұлыныны онна сударсына өңі оңғылдуытын сүздіргітуаға, онна түргет әтияға, оны тәңе салайы нематығар инженеріне процесі келдерияға. Коронавирус ұрқылы салайыны көджігі соғын түрген тәтінің ақтық ұларытығылар келдері ірденерін өйдірге күғық берді. Ден Айсен Николай Белетайта. Ол күрдік сударыстығыны бұлас органнара бұғарылары ұлыны орыскотын хүлбебез бұрығынан сарбылығыға. Сударыстығыны үңіне оңыру хеттон бұрығына дері электронны көріңі көйіға. Аны 2 күнінен республика ортанал верақығыларғар онлайн неманнан тұттарсы сағалыны. Бұтығынан сейілі коллегам Елизавета Васильева кепсе. Быйыл республика ортан ал верақкағаларгар туттарсы 5 ен сүрбәх күніттен сағылыныға. Абутриеннар документларын сақасырынағы верағыри өңетін порталын өңе туттарықтыра сайт электронай адырғын экраны көрауд. Сайбылы не берер еніттен госыслуге порталға бәлетенбет болуқ тақыт. Манытыңе абутриен документын почтанын әме ұтын сөп. Распоряжением правительства республики в этом году выделено 6422 бюджетных места. Из них половина на базе среднего
и половина на базе 9 класса. Верахка тутарсы быйыл билдер биричиненен уратты. Орто профессиональный юрахтэхэн кыгалара өссі кулын тутар ыйтан сағылан документарын лыберадеген уларытан берділер, электронной сайтарын тупсардылар. Беги верах бетегер киеви тургутулары күн бүгін бұй дистанционна ыларга бәлемнәмет, бәйбет верах бет кыгатын сайтыгар уктубут. Сотору YouTube каналга беги бұтургутуларга қайдах бәлемнен еқті, онна қайдах ердебілдер тураларын тұрынан сейли, видеоконсультация оңромуту оқпыт. Орто верахтерлтетигер электронный документтары ылы хатыржа хайын сүрбе бәхес күнігердері салғаныға. Онтан айар үлі ирденер верахқа хатыржа хайын оан бәхес күнігерері дері туттарсы қысып. Қандық документ ирденері ол курдық тусаяпқа, паспорт, аттестат, қайаме идени квалификацияны бағалабытуынан документ онына түрт ұстуға қартыс қанады болар. Онтон үрді көріқтуынан кепсер болла, қанчырапчытағы ғоздарсыны физкультура оны спорт институты бұйыл саңа 200 местеляғы опсай желінен, кен куан сүйіз местеляғы остолы бойданан материалы технической базыда билет ұлыста. Оның чифкестер саңа үйранжылғыр, 200 жеке оны бюджет онына төлебірдәғы өріқтергелін Барыс Ловенің қачерға білемнер. Документтері бартын дистанционы тұтауыт білеген, оны білеген барары тұрар егелер кенелеріттен. Кенелер бұл төміктері білі бітін кәніне 3-10, 5-10 бараннар документерін тұттарық тақтар. Тұттарсы туғынан интерьергер етіктар ғытын, өрақтар үлтетін, тұсын өмерігер әриен туғылағы қытын, әбетер сайтырғыр керен ағы қытын сөп. Маны тәне ағыз 4-12, 5-16-14 ден республика орта өрағын бір кәлім нөмірі әме деген бұспаққа үлелер. Елизавета Василева, Дмитрий Тымыров, Владимир Павлов, Саха телевидениеде, Чукускай. Республикаға бәсейін хүйтбе бейрі сүйтбе түрдіс күнлері онына отығын маңнайғы сиғылаты өрөбіл күннен білдәрелінлер. Бәсейін хүйтбе бейрі сүйтбе сақан орытынна сыналы Брахангіға үйек күні. Бүкін бас күгенне онын өрөбіл бәлінген екі көсті. Бұя бюджеттен үбіленер тәрілтті онына региона Блас органын үлеттерігер жайар. Онтан атын федералі Блас олықты бейіні салайыны органнара онына датын тәрілтілер. Бұс оқуынды тұтуған үлеттерігер бәйелерін бағаларынан өрөбіл күн олықтылықтарын сөп. Онтон бәсейін хүйбөтер дүз сиғылатығар дойдүрдінен ұлы қиы парада ұтылды, онын бүкін әме үләлі әбәппет оларын қамнас төлінір. Маны тәңі отыйын маңдығы күн әме өрөбіл бұ датаға конституция ұларытығылар келдеріге бүтін Россия тағы қоластағын ұтылды. Отыйын маңдығы күнігер үләлі әбет жоңы қамнас жағынан икки бүк үрдәтілдер. Үлі кодексатын 105-100 статияда тұттылдар. Әбітер, үліхет бәйдет алын сөп, бір бүк қамнағы ұлын, онына атын күнге үрөбілкін ұлын сөп. Ирақсытар ұлыстарға онына солай оқ мөлттіғын әлектерге болжығынна қолыстағын салғанар. Бүгіндерге бұлың ұлығығар сақанжы үрәғын үрдігер олары көс ұлықты ақтарға төрі соқон олары тілдер келдерге қолыстағын тәрен ұттылар. Салғы Джон Сәргасын атын істеқа. Бәйән физик боларын бұғытынан. Науға оны научны технология сайды ұтығар қолдасы өттіптен өйе біл күйіререр. Беге ордық түгесергер олар сақалар. Оны ұтчаппыт. Қораттан итеға ұғақ информацияны сонының ұнымағы біле көрі. Оны үлігі қамнасқа толыры күттіға олар уақтара дейін әренебін. Бәйбіт бұхарар болақ бұл жауап паправкалар кейлерлерігер еменіне бейгі бәйбіт көс бүтін бейрек бүтіннады. Оны сайдар тұхығар үлі барарын бәйбіт оңырық бүтіннады. Онын бұқа бағалысты кім бәйті қайда үшігі олыққа бағырын бағарынан кілін қоластығыр күтігер дейінің арап. Жегінен ағын күрді құтты ажас бұ бейхе қақа нұр отығар оны ұлыған ажатыр, кәхәтір ұстатия ұға құрды көрібін. Мен оныттан күджік бейхе үді қағайық ақсана жаммұт мүлген аңары кехе ұнтын құластасыты болтын ағайық ұнтын аңар бүк әліеға ұнды қаламы жауы бары ұтаран сарақа сиярыттық бұтында болтындағыны едәңгі деп әлді. Оны бейхе ұлық тұқыды оқ бұтында бір әсіені күтті бұ, қас төді сүйе бітігер олыра бұд, бірге әйдім нәқтік, ән мен дәхен, нүйтшоныр отын күтті. Оның бұры ұста Аллах сүйхім өқ бітін әді. Оның жа бары-бары еқайын, бары қоласты еқайын, бұ қанес ұлық олар етігерден бір түрет соқуын олар еркімі кәлді дейін. Кейін көрекі ұлысылары үрмейіндер үлі салғанлар, бұл сылға балтыра миллиард сол көбай көрілілен сүлбағыз әбекі солы ехі тұпсарықтырам.
Көрілігіт үп республикатағы сол пондатыттан олықта ғонда федеральны бюджеттен тұрылына. Туту бастығы өшерет ғубина ұлысаттан сағаланан білеген тротуардары бордюрдары ұрасыл жалар. Үлі атыржағы егер төміктене. Хүрбағы сабек барытта баттанына контрага подрядшы өлі татағысты. Подготовительный үлі аппаратура, онына тротуар, бордюр, онына вынес коммуникации основном. Үлі табаратуралар. Бүлі көратығар культурады барығын тұтуыта сөргітілінді. Санатан әттаға бұ тұтуы бастығы сывайты 8-16 сыллаға түхәрілі біді. Ол кәнді тұтуы әлбәқ мәйдері көрсен сұттығы кәнттен үлі салғанар күқтанна. Төхеде коронавирус пандемията улуска үлені қамнаға қатшықтабыдың үрдінен бүлік оратығыр культура дварығын тұтуыда ұымайын маңнағы күніттен сүргітілінне. Барғай әбиек тұту программатығыр кейрен аңардас улус бәйтін бюджетттен үбіленер. Антан бұла білген, хамы үрхан бұл прост бұт, деға бұруды мұна ғанна әкүші қайын, хүлбет етмеден қиын тіббет. Оны бұл кәлер сессия депутаттыр, улус депутаттыры көрінлер, патриотизм нақтырына, еті қатшы көрінді ана бұл Күн бүгін дұбары сүрін көңдіре тұтылын бүппіте, білігін манны ярус сентерілті 5 біргәділің отучы робочая үлілі сылджар. Бұл білігін благоустройство бұтын қағылы бұт, онына күровлі бұтын қаба бұт, онына тұқ бұтын отделка бұтын сағылады бұт. Саңа тұту бұйыл балаған ұйығыр тоғды мәйдер өскә бәтіқтеріне түміктенеға. Онтын әбейек, ұлу салалтатын бұхарыдынан бүлілер кен тұттар бір дойдылақ бұд, сақалардың бастығы профессиональны композитор Мар Жырков атын сүгіға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саға телевидениеті, бүлі ұлуға. Усалдан ұлғын алас үрдік сірдәні әлектерігер ағыңа өрі тұрды. Кенгелемен құдығаларға үйен күйоқ ұты кәбейен рақтан тұғырған олырыр. Сирі ұты қалтыннан күбарытан әрір. Құраңға ұған кәбейер ағыңа қая сірге орды қойытын. Росел қос кейін Усалдан асалатын үліхеттері бұс асқыттан кәтейлер. Бағаға туханнақ үліхеттер бейдіңе сұғырда бөліктерін құдығаларын кәтен көрділер. Бәлевекке көрдір бүтінен 1 квадратный метр аға 9-тан 12-ге тие ағыңа ұспыт. Онтон ағыңаны қаптатар препараттары бүкінге дере Росел қос кейін ұлыста асалата нәйлектерге бос көлілер біде. Мантан салғы аны ұтары ұнардақ төлбірді қолланы сердәк жон ұлықтыра. Антон Юхабли улухун балғанна нәйлеген агра қайысқалағы ұсқылыта бәсейін 10 күніттен бе өмін сағалата. Күміз біліңі өрі бүркен тұрар кәмігер Доробияға бәйіні қарысыныңға олыс туғалағы болан Джон Серге қамағаты қылар сейілі кәлер материалға. Үрінгілгі үйелі күтілден сайынғы ұғам үгені. Балағанна ғағыр қайысқалағы ұсқылатын үліхеттері бұйылғы сезонға 5 бені ұған сағалатылар. Бастығы бұты ғам баран, ұбырлықты зам бағам өте әмей кесті әнер кетені бұтты. Сәкінгі атуан бір бе, әрбәбіті әкке келеттен таққаны берер. Үрің ас бастыңа уақытта ақымыз бәрт сұраттан келер. Үліхеттер састығы төт жастан тұран, белері сылғыла, натығырыттан, ұбағаларыттан арартан, сыннятан баран, әбет сағына ғымнара жәс ағаланар. Бастан қуаталар атан, түнілі кәлін бұл, өрінен керерің болдар. Оны маңны бұл оғылырын арарып бұдар үлі ақымын. Бағаларын арарып бұдар. Қалма біріне ахен үйерінен арақсар болын әрі. Үліхеттер күміғі бүгі сағаттан елжіға бүтіне манан оңыр Онан бір де туғалағы бітеменінің сүтер бәкке, сімеліп бәкке көйінгі бұтаға нехеленіне қамағатық ұлар. Ең ерінен бігі тахара бұд. Оны күтті бие үйтін аңардан күта бұд. Отчағына бұл ең ерге көйінгірілден тақсан үш түйет құнығынан үшігі көйінгірілді бұд күміз тақсан келер. Бие үйті хастабынан ең үйті өттенгінәк. Оның болла кені иммунитеті күйірдер. Оның болла бұл қоруына жаңардағаны тұғалақтен ұшуына дәрәтелілер. Бастығы BSP лоб күрдің ұяңарығын ұқтара, онтон кенлер сыннянар құлындарына қатар кемнергер аны икі сүйеркелен ұғыныға. Еті күрдің сайын ұстата олбыс-олбысылджан үрің үлгеді ұғынар құлындарға да оқсуда суық болар. Василина Федотова, Дмитрия Брахав, Саха телевидениеті, ЮХ Бүлі. Бүгінгі соның мұт еті күрдің жаңтан сарақтақ болын, чәген сылджың аңыз эфирге көрсіқа дере.